mudah-mudahan diampuni ya Allah. Nah itu, dan juga mudahan keluarga kita semua diampuni juga lawan Allah dengan keberkahan membaca istighfar berjamaah. Mudah-mudahan ya. Itu yang kita niatakan puja-puja. Nah, yang kedua kita membaca asyhadu alla ilaha illallah. Mudah-mudahan kita selamat dengan berkat itu. Mudah-mudahan orang tua kita pun selamat juga dengan berkat asyhadu yang kita baca itu. Dan mudah-mudahan seluruh muslimin wal muslimat pun selamat berkat. Mudah-mudahan. Kita mulailah, kita mulai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ومشايخنا وأستاذنا ومعلمينا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم بالدارين آمين. فصل في وجه التدريج إلى الإرشاد. Ini suatu fasal pada mempelajari atau menyatakan jalan awal untuk memasukkan kepada petunjuk di dalam i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ketahui olehmu bahwasanya kanak-kanak itu permulaan kejadian, awal-awal yang dijadikan. Kejadiannya itu menerima bagai i'tikad yang benar dengan tiada berkehendak kepada dalil dan burhan. Burhan itu penjelasan yang terperinci, yaitu burhanlah. Maka sayugianya lah, maka sepantasnya lah kita apabila kita ajari anak-anak itu akan i'tiqad, akan ilmu keyakinan yang tersebut itu di dalam bab ini, yaitu yang hamba sudah terjemahkan daripada akidahnya Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali hingga menghafazkan atau hingga menghafal kanak-kanak itu akan dia
dan senantiasa selalunya kita suruh akan dia untuk mengulang-ulangi akan dia itu sehingga nantinya paham ia. Kemudian daripada itu sedikit demi sedikit hingga tetap i'tikadnya, hingga kuat keyakinannya itu di dalam hatinya. Nah itulah ya. Jadi ini malam sedikit dibahas tentang masalah yaitu pelajaran. Bagaimana kita seberataan kalau seandainya kita ini berisi anak atau punya anak didik atau siapapun yang di bawah kita, caranya kita untuk memasukkan ilmu i'tikad itu kayak apa caranya. Nah, jadi kayak itu. Jadi di sini ujar Imam Ghazali, caranya kita melajari kekanakan itu dengan menghafaz dulu, dengan menghafalkan dahulu. Jangan dengan dalil dan jangan juga dengan burhan. Nah, itulah ya. Dalil itu jika bahasa kitanya itu bukti dalil di Quran, dalil di hadis. Ya kada cocok juga kekanakan menghafal itu ya kalau jika bahasanya itu dah. Contoh Allah itu wujud, ada kalau lah mustahil kada ada. Nah itu aja cukup sudah. Kada usah lagi pakai dalil, kada usah dulu pakai dalil karena kenapa? Karena masih kekanakan. Nah itulah. Namun sudah tuha, ayah pakai dalil kada apa-apa. Namun sudah tuha. Itulah kalau sudah tuha, maka dalil kada jadi masalah. Karena bang itulah kalau sudah tuha tuh akalnya bertambah, wawasannya tuh bertambah. Nah tapi kalau kekanakan kan wawasannya kakak itu pak. Nah jadi bijaksananya Imam Ghazali ujar sidin cukup dihafal aja dulu, cukup aja dihafal. Nah kayak contoh di dalam tauhid bahwa sifat Allah Ta'ala itu wajib 20, ya kan kayak itulah semalam. Dan yang mustahil 20 dan satu yang harus. Nah semuanya itu dihafal aja. Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis sampai ke mutakallimun dihafal. Mun kekanakan. Tapi kalau biar ini insyaallah hafal dan tafsir-tafsirnya gini tahu benar sudah ya kalau lah. Nah itu. Jadi menghafal itu apa ya hukumnya? Itu nang dihafal dan dipelajari hukumnya wajib. Wajib hukumnya dipelajari. Wajib. Amun sudah kekanakan itu balik berakal kekanakan itu. Amun kada belajar itu inya berdosa. Seandainya abah mamanya kada memadahinya atau kada menegurinya kada belajar itu, abah mamanya nang berdosa. Nah itulah abah mamanya nang berdosa. Itu. Tapi kalau sudah jar abah, jar mama sudah, kamu mengaji sudah, kamu belajar sudah, ini ilmunya wajib hukumnya dikaji. Tapi kalau seandainya si kekanakannya itu nang kada paham atau kada hendak maasi atau kada hendak menuruti ihnya nang berdosa. Kita nang orang tua apa sudah. Nah itulah ya. Tapi kita sebagai orang tua tagur ihnya. Ditegur seandai kekanakan tuh koler ini ada masanya kekanakan tuh koler kadanya kekanakan aja pernah koler kita tuh hagen bah luar biasa kolernya lah lihat kada tahu ada angin sedikit ada panas sedikit bah pokoknya koler atau panggitan ya bah itu bang mudah-mudahan kita kada koler ya mudah-mudahan kita rajinan kesan agama itu Jepang niatnya. Kekanakannya kayak itu sama. Kekanakan tuh kena ada masanya munyak, ada masanya tuh bosan kena. Nah di masanya munyak, di masanya bosan tinggal kitanya aja lagi nang memaraki yang mendekatinya tuh, anak, kamu bosan gak, kamu munyak kayak kita, barang refreshing gak dulu le. Nah itu atau kita bisa kenapa jadi munyak, kenapa jadi bosan ya kalau dibiarkan aja kada mau jadi, kada mau jadi, jangan dibiarkan. Mumpung masih bagus, mumpung kada terlanjur sakit atau mumpung kada terlanjur mengompati i'tikad orang Yahudi lawan Nasrani ini. Jadi mumpung masih bisa dipadahi dulu. Pelajari hulu, tarbiyah hulu, tazkiyah hulu. Itulah mumpung masih gawa. Apa aja? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Itu Quran dah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Bahwasanya harta kamu ya Allah Ta'ala. Harta dulu lah. Yang pertama nih harta, yang kedua anak kan. Kenapa jadi di situ ya Allah harta dulu? Karena manusia ini banyak cinta harta pada anak. Ada pintar nih. Ya kalau Allah Ta'ala tuh paham luar biasa. Paham mana Allah Ta'ala lawan kita nih.
kelakuan kita paham luar biasa. Jadi kebanyakan manusia cintanya bukan lawan anak, lawan harta. Mana dalilnya itu Bang tadi? Dalilnya tadi, innama amwalukum, harta dukhulun disambat Allah Ta'ala, wa auladukum, dan anak-anak kamu. Semuanya itu menjadikan fitnah. Itu ujian bagi kita berada. Mun kita kada bisa, mun kita kada sanggup, mun kita kada melajari yang baik-baik, kita nang kana kita kebalaan di situ. Nah itu, mudah-mudahan kada kayak itu lah ya. Mudahan kekanak-kanaknya Pak Asian, anak-anaknya lah mudahan Pak Asian, panurutan, mudah-mudahan. Bukan untuk kita, untuk kamu juga, untuk Ikam juga. Keselamatan itu untuk Ikam, bukan untuk kita. Ikam nang nyaman, kami nyaman juga kan insyaallah. Tapi kalau Ikam sakit ya sudah ya dah. Takdir jalan sudah kayak tupang lah. Cuman kami ini hendak supaya kamu tuh nyaman. Nah, jadi diasi-asi ya, diasi-asi, dipaham-pahami, gitu, dipaham-pahami bujur-bujur. Jangan sampai karena kami ini sudah batang nisan, sudah jadinya hanya Ikam paham, hanya masih, jangan sampai kayak itu. Jadi mumpung masih ada orangnya, mama abahmu tuh, mumpung masih ada, asii dulu. Karena ada masanya tuh sudah, mama abah tuh sudah di atas nisan tuh, karena ada masanya. Anak menangis darah kada kau lagi. Apalagi nanti tangisakan. Nah waktu ini berjalan, bukan stop, bukan mundur waktu ini, berjalan terus. Kita ini kada tahu, yang tahun akan datang keluarga kita yang sudah meninggal sudah kelihatan. Ya tahun yang ini nih, yang ini nih, yang semalam itu sudah meninggal, yang akan datang ini kita tahu lagi siapa kan yang giliran mati ini kita tahu, entah ulun kah, atau pian kah, atau yang lain kita tahu kita. Karena masanya itu kita pasti berpisah. Nah mumpung belum terpisah, diasi bujur-bujur, diasi bujur-bujur. Ikam beisi abah, ikam beisi mama, ditaati barang. Itu aja. Tidak mungkin tuh abah mama tuh memadahi yang salah tuh kada mungkin. Insyaallah kada mungkin. Kada ada kalau lah si abah si mama tuh menjerumuskan anak tuh ke neraka tuh kada ada. Cuman lantaran si anak keras kepala, ada itu Bang lah. Keras kepala mau umpati ajaran-ajaran Yahudi, ajaran Nasrani, nah itu tak keras mengarasi perintah abahnya. Ya ajar guru bahari seandainya ada anak tuh nang kayak itu tuh hukumnya boleh lah, tapi bukan disuruh. Ini hukumnya boleh. Artian boleh ini bisa digawi bisa juga kada. Tapi kalau untuk ahli tasawufnya kada makai. Jadi boleh anak itu kita buang. Itu dalam fikih boleh dibuang. Kenapa? Karena ihnya sudah keterlaluannya lawan kita buang tuh boleh. Tapi dalam fikih. Tapi kalau dalam tasawuf kada, kita wajib mendoakan ihnya. Nah itu Jepang lah, wajib mendoakan ihnya. Itu telah ya. Nah, mudah-mudahan kekanakan kita ini bagus sudah, mudah-mudahan lah. Dan kemudian itu tiada berkehendak kepada dalil dan juga burhan. Nah itulah biar. Jadi kekanakan jakanya disuruh menghafal, jaka disuruh belajar atau masalah i'tiqad, ini biar kada tahu dalil atau kada tahu burhan kada apa-apa. Yang penting dihafal Allah. Dihafal lah sifat 20 hafal kalau semalam lah. Orang tuanya hafal bana Bang insyaallah. Insyaallah. Nah, dihafali pintarai, mumpung masih kau dihafali. Ini pelajaran yang wajib lah, bukan yang sunnah. Adapun pelajaran yang masalah. Umpamanya berimpos mati esok abah Ikam tuh nah dapat pahala bahkan surga aja kisahnya tuh. Ayo ini nang dikaji ini ilmu nang baik itu ilmu nang bagus. Ini nang bagusnya nang batengah malaman dikaji, ini nang bagusnya batengah malaman dibaca, bukan ilmu nang kakak itu nang dibaca ya kalah dibaca pun berpahala yang kalah ya kan berpahala. Nang si abah na nyamannya na mengalir terus pahala si anak membaca aja nah abah guringnya jadi rumah kan dapat pahala pun.
Si kai yang sudah meninggal pun dapat juga pahala. Nah tapi sebalik, kalau seandainya kitanya tuh nang dibacanya yang kurang pantas, nang dilarang lawan hukum agama, si abah nang dapat siksa tuh kena, si kai pang kena juga. Nah, itu si kai itu kena juga, si kai kena juga. Nah itu bang, mudah-mudahan akan kita nih bagus-bagus, nah, mudahan baik-baik mudah-mudahan. Itu paham ya sudahlah. Yang mana ilmu nang wajib itu nang ditekankan, itu nang digawe. Kalau nang sunnah kan usahakan. Yang wajib-wajib aja fikih, tasawuf, tauhid. Nah tauhid itu di mana? Etikat itu di mana pelajarannya menghafal. Yang dihafal apa? Wujud, qidam, baqa sampai mutakalimun. Setelah dihafal, barangnya lawanannya lagi dihafal. Lawanannya habis itu dibaca-baca, diulang-ulang. Itu hukumnya wajib tuh. Nah habis itu selesai, ayo anak baca fikih silahkan, anak baca tasawuf silahkan, nggak apa-apa. Diulang-ulang. Nah diulang-ulangnya itu dapat pahala, pahala. Nya beda bang lah, jadi guru juga beda. Menseandai orang presiden bian ada 2 orang laki-laki umpama dikisahkan. Jadi satu orang laki-laki ini disuruh bertanam padi biar. Ini contoh lah, satu laki-laki ini disuruh bertanam padi. Jadi seorang laki-laki ini sudah dipadahkan. Ujarnya si ampun tanah ikam kalau sudah tuntung ku bayari kena 2 miliar. Sudah selesai. Tapi yang seorang laki-laki pulang, yang satu laki-laki ini sama disuruh bertanam padi juga, tapi dipadahi juga 2 tapi telinganya kada mendengar. Jadi telinganya kada mendengar. Jadi satu orang ini menggawi menanam padi mendengar telinganya. Yang satu diupah juga sama 2 juga, cuman telinga kada mendengar. Ya ujar guru, rajin mana aja sih Den? Rajin nang telinganya mendengarkah atau telinganya kada mendengarkah 2 tadi? Pasti nang mendengar nang rajin. Kenapa? Karena ada angan-angan dalam situ. Ada angan-angan bahwa ini gawian pasti ganal balasannya di situ. Nah, kadang kalanya kita balasan daripada Allah tuh kada tekenang-kenang lawan kita. Nah, itu Jepang. Kebanyakannya kayak itu, atau kita nih kada dekat lawan Allah Ta'ala. Kebanyakannya kayak itu. Makanya tuh ibaratnya tuh bisa berkoler-koler tuh. Padahal jangan dipikirkan, oh ini pasti baik kananya. Oh ini pasti ganal pahalanya ya. Kalau insya Allah rajin. Serajin orang nang dapat 2 tadi. Wujudan dapat 2 lah. 2 sedikit ke 2 tuh ya. Banyak kalau 2 tak. 2 tuh banyak. Nah, cuman kadang kalanya kita nih seakan-akan tuh biasa-biasa. Sayang ya kalau biasa-biasa itu sayang. Kada terpikir apa aja. Jazallahu khairan jaza. Jazallahu khairan jaza. Allah Ta'ala tuh membalas dengan sebaik-baik balasan. Itu janji Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada pernah ingkar janji lah. Jangan disambat kena Allah Ta'ala tuh ingkar janji kada. Mun kita menggawi kebaikan dibalas kebaikan. Sampai apa aja. Wa yurabbis sadaqati. Ya Allah Ta'ala itu dalam Quran dak. Ujar Allah Ta'ala orang nang mengimpakkan, orang nang menyumbangkan hartanya tuh di jalan Allah. Itu ya Allah Ta'ala kuhutanginya ya Allah Ta'ala. Kuhutangi dan kuribaakan ninya ya Allah Ta'ala. Dan ya jadi guru bahari. Kita nih boleh berhutang untuk riba tuh hanya kepada Allah, bukan kepada makhluk. Kenapa? Jadi itu dikarenakan Allah Ta'ala kena membayari hutangnya dengan riba-ribanya, dengan bunga-bunganya. Itu Allah Ta'ala lawan kita. Jadi orang lain tidak boleh beriba-ribaan. Nang boleh beriba Allah Ta'ala. Lawan Allah Ta'ala aja. Dikenapa ya jadi kayak itu? Dikarenakan Allah Ta'ala pang pemurah. Allah Ta'ala pemurah. Apa aja Nabi? Zid ala ummati ya Allah. Zid ala ummati ya Allah ya Nabi kita. Zid ala ummati ya Allah ya Nabi kita. Meminta Nabi kita di waktu Isra Mi'raj ya Allah. Waktu sujud terakhir ya Allah, semua umatku yang ada imannya walau sekecil biji sesawi keluarkan daripada neraka. Itu satu permintaan Nabi di sujud terakhir di Isra wal Mi'raj. Yang kedua, amun umatku begawi amal kebaikan, niatnya gasan fisabilillah, tolong
tolong gantikan dengan kadada hingganya dan jangan disamakan dengan umat yang lain. Dikabulkan Allah Ta'ala. Iya itu dah wayuh bis sadaqati ya Allah Ta'ala. Hutangi ya Allah Ta'ala umat-umatmu tuh. Hutangi ya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala seakan-akan hutang leh. Wayuh bis sadaqati ya wayuh itu kalimatnya bahasa kita tuh membungakan Allah Ta'ala. Bukan tafsirnya jalan lain kita. Itulah ya. Jadi nang boleh membungakan Allah Ta'ala, yang lain kada boleh. Ini pahamnya sudah biar, insyaallah boleh ini pahaman sudah. Sedikit lagi lah biar. Ya Allah, ya Rasulullah, dahan sehat berataan kita lah, dahan sehat berataan ya. Zahir batin sehat, hati sehat, awak sehat berataan. Nang diganang sehat, nang terganang dia sehat, dahan ya, dahan. Dan jangan kita ajari kanak-kanak akan ilmu usuluddin, akan ilmu perincian atau ilmu cabang-cabang daripada ilmu tauhid atau ilmu i'tiqad yang membanyakkan akan perkataan dalil dan burhan dan soal dan tanya jawab seperti yang kebanyakan dilakukan oleh orang nang di bawah angin, oleh orang Asia Tenggara. Nah itu kada boleh. Jadi di bawah angin ini dua makna. Ada nang memadahkan orang Asia Tenggara, ada nang memadahkan orang nang cerdik wawasan atau orang nang jenius. Nah itulah ya. Jadi kita melajari kanak-kanak tuh ya kayak itu aja sistemnya, disuruh menghafal selesai. Hafal, minyak ada hafal esok ulangi pulang. Ada hafal juga ulangi pulang, kata apa-apa. Ya kalau lah, karena ada jagana Allah Ta'ala juga kita memberi taufik hidayah itu insyaallah. Yang penting mauinya, yang penting hakoninya ya Allah. Penting hakona. Nampihan sudah bakal lakukan nampihan macam-macam. Nampihan sudah. Dirajin-rajinakan dikesan kebaikan, dirajin-rajinakan. Jangan sampai karena matian beratan hanya mau sadar, jangan sampai. Nah dirajin-rajinakan beratan. Sembahyang harus rajin, nuntut ilmu rajin, beratan harus rajin. Jangan sampai kada lah ya. Jangan sampai kada, rajin-rajin beratan. Yang tiada mengambil daripada guru yang baik, melainkan jikalau sangat hajat kepadanya, seperti ada ia ragu dengan i'tiqad itu. Ada ragu inya dengan i'tiqad itu. Ada keraguan sedikit si murid nih, si kekanakan tuh ragu sedikit. Nah kita boleh mengeluarkan dalil kata bapak, tapi seala kadarnya aja. Seala kadarnya aja, jangan terlalu banyak. Jangan dibawa ke kiri kan, dibawa pulang ke kanan kada pengerti, dibawa pulang dikiasakan. Jangan kayak itu. Sistemnya seala kadarnya aja. Pun masalahnya kekanakan pun. Ya kalau lah kekanakan. Nah itu. Dan tiada hilang syaknya itu melainkan dengan belajar dalil dan burhan atau sangat berkehendak menolak i'tiqad orang yang bid'ah. Atau seandainya si kekanakan itu ada si kawannya belajar juga tapi dalilnya nang salah atau orangnya itu bid'ah lalu ditentang oleh si kawannya, kita boleh mengeluarkan dalil kata bapak. Sekadar itu aja, sekadar sekira-kira anak kita itu nah ada salah. Itu aja intinya ya Allah. Tetapi sekira-kira hajatnya itu, dan jangan membanyakkan perkataan yang lebih daripada hajatnya itu, dikarenakan membanyakkan yang demikian itu tiada wajib hukumnya, tiada dituntut hukumnya. Kada wajib lah, biar bungul minta maaf lah bahasa terkasar sedikit. Nah biarnya kada paham pemakakan bungul inya umpamanya kada apa sampai situ aja dulu, jangan dikarasinya. Yang penting disuruh menghafal aja lo, suruh hafal selesai ya. Ya insyaallah amun dihafal diulang Allah Ta'ala tuh kena nang manuakan. Tenang, ada aja Tuhan kita. Allah tuh ada, insyaallah. Apa manjadda wajadda, yalah ya. Orang nang bersungguh-sungguh pasti akan dapat, pasti dapat. Sedikit lagi lah, ya. Bisa kan ke bawah gitu lah. Jadi pasti kena.
bagi orang yang menjalani akan jalan dekat menuju Allah Ta'ala. Tetapi jikalau didatangkan oleh orang akan syubhat, akan yang samar-samar di dalam i'tiqad, atau didatangkan oleh orang yang beriktikad ahli bid'ah seperti i'tikad orang Mu'tazilah atau Jabariyah dan barang sebagainya, maka wajib kita, kata janganlah, maka wajib kita atas seseorang yang di dalam negeri itu yang alimnya wajib menolak akan i'tikad yang syubhat itu, dan wajib menolak akan i'tikad nang bid'ah itu, nang salah itu. Tetapi wajib yang demikian itu atas fardu kifayah jua hukumnya. Itulah fardu kifayah, bukan fardu ain. Cukup satu orang nang ahli di dalam ilmu usuluddin itu kada jadi masalah, kada apa-apa. Cukup satu orang pun boleh aja. Nah, tapi kalau nang lain, kalau nang tauhidnya Bang, sifat 20-nya Bang tuh berataan lah ya, berataan. Jadi seandainya kita nih dihafal aja dulu, kada apa-apa, itu yang wajibnya. Adapun penjabaran yang lain itu terserah aja lagi ya kalau ya. Nah, itu. Dan memadailah di dalam negeri itu satu alim yang menolak akan syubhatnya itu dan menolak i'tikad orang yang bid'ah itu, dikarena yang demikian itu sekira-kira hajatnya jua, sehajatnya aja, salah kadarnya aja. Nah itu. Nah, sampai situ aja adalah wallahu a'lam bissawab. Nah, mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab Syiarus Salikin, mudah-mudahan hati kita dibukakan pintu taufik dan hidayah lawan Allah, dan mudah-mudahan kita seberatan diampuni segala dosa kita, dosa orang tua, dosa keluarga seberataan, dan mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita kena bersama guru-guru kita di dunia dan juga di akhirah, dan mudah-mudahan kita seberataan menjalani yang di dunia ini mudah-mudahan aman, tentram, damai. Kadang-kadang macam ini macam itu, kadang-kadang mudah-mudahan dengan berkah dengan pembacaan kitab, dengan berkah Nabi, dengan berkah orang-orang soleh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.